Good morning, everybody. My name is Alexa May Princess Polanco Aleha. I'm 4 years old. My father's name is Alan Calleja. My mother's name is Rachel Yili Polanco. Thank you. Kasabihan po, kasabihan. I live in San Roque, Sinicublas, Pangasinan. Kasabihan. Kasabihan. Ang batang masipag paglaki katulong. Thank you. Talent na, talent! Talent! Kata. Kanta na. Say, I just met you. And I met you. So, really, Midong. Ano pa? Ilang. Yun lang, wala na? May pick-up line. Ah, anong pick-up lines mo? Unggoy ka ba? Bakit? Kasi mo sasabi ka sa puso ko eh. Oh, ano pa? Ano pa? Ay, may... Ano ba? Ah, may Bluetooth ka ba? Bakit? Kasi babagay ko ng pagmamahal ko. Ha? Bakit? Bakit? Unang ka ba? Bakit? Kasi ang sarap siya ka, sabi niya. Ulan, sabi, ulan. Oh my gosh. Ibig ka ba? Kasi, imong bangkay ka eh. Waki! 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 Busy na imong bangkay. Panood na natin.